Bien-aimé, arrête-toi un instant, là, exactement où tu es. Ferme les yeux, pose ta main sur ton cœur si tu le sens. Inspire lentement, expire encore plus lentement, et laisse cette vérité sacrée descendre en toi comme une lumière dorée, chaude, enveloppante, irrésistible. Ta souffrance est terminée. Elle n'a plus le moindre droit sur toi. Elle n'a plus la moindre clé pour revenir. Elle est bannie, scellée, annulée, dissoute dans la lumière divine pour l'éternité. Pendant des années, tu as marché au cœur même des flammes. Tu as traversé des déserts intérieurs où le soleil ne se levait plus. Tu as connu des nuits si longues, si lourdes, qu'elles semblaient avaler le jour à venir. Tu as porté des fardeaux qui écrasaient les épaules de l'âme. Pleuré des larmes silencieuses que personne n'a vues. Murmuré des prières brisées dans l'épuisement. Des prières que seul le ciel a recueillies, une à une, comme des perles précieuses. Tu t'es demandé, au plus profond de la nuit, pourquoi tant de douleur? Pourquoi toujours moi? Est-ce que le ciel m'a oublié? Est-ce que ma voix ne monte plus jusqu'à lui? Mais écoute-moi maintenant. Élu, écoute avec chaque cellule de ton être. Ce que tu as traversé n'était pas un abandon. C'était une initiation sacrée, une des plus hautes que l'âme humaine puisse connaître. C'était la forge divine où l'or le plus pur de ton être a été affiné. Épuré, rendu incandescent dans les flammes les plus intenses que l'univers puisse allumer. Peu de voix osent le proclamer au éclair. Mais la vérité spirituelle est plus puissante que toutes les lois visibles du monde. La souffrance a une date d'expiration précise, fixée par Dieu lui-même. Gravée dans les registres célestes bien avant que la première larme ne coule. Quand un élu atteint le point ultime de rupture, et qu'au lieu de s'effondrer, il choisit, même dans un souffle, de rester debout. La douleur perd instantanément tout droit légal de le suivre dans le chapitre suivant de sa destinée. Les forces obscures ont cru, dans leur arrogance, t'avoir enchaîné à un contrat éternel de malheur. Elles pensaient que ton abonnement à la souffrance se renouvelait automatiquement, mois après mois, année après année, sans que tu puisses jamais appuyer sur « annuler ». Elles se délectaient à l'idée que tu resterais prisonnier d'une boucle sans fin. Mais un jour précis, dans le silence absolu du royaume invisible, Dieu a pris le stylo de feu divin. Il a ouvert le contrat, et il l'a déchiré en 1000 morceaux qui se sont consumés dans sa lumière. Il n'a prononcé qu'un seul mot, un mot qui fait trembler les fondations de l'univers. Assez. Et quand Dieu dit « assez », aucune puissance, aucune entité, aucune force dans tout l'univers ne peut contredire, renverser ou prolonger sa décision souveraine. Ce qui t'a blessé hier n'a plus la permission légale d'entrer dans ton demain. Les cycles infernaux qui tournaient comme une roue sans fin se sont brisés net. Dans un craquement que seul le monde spirituel a entendu, la boucle s'est refermée sur elle-même. Elle s'est effondrée dans le vide. Et elle n'a plus aucune substance pour se reformer. Pourquoi ces répétitions si cruelles, si parfaitement orchestrées? Pourquoi les mêmes trahisons revenaient-elles sous de nouveaux visages? Pourquoi les mêmes pertes, les mêmes murs infranchissables, les mêmes silences qui déchiraient l'âme comme des lames? Parce que l'ennemi recyclait méthodiquement ce qui fonctionnait. Il étudiait tes réactions. Il pariait sur l'épuisement progressif de ton âme. Il misait tout sur le jour où, enfin, tu plierais. Où tu dirais « je n'en peux plus ». Où tu abandonnerais la lutte. Mais toi, élu, toi, tu as tenu plus longtemps que le cycle lui-même. Tu as résisté au-delà du point où tant d'autres se brisent. Et à l'instant précis, à la seconde exacte où tu as refusé de tomber, où ton esprit a murmuré, même dans la faiblesse, « je choisis de continuer ». Le schéma entier s'est anéanti à sa racine la plus profonde. Tu n'as pas seulement survécu, élu, tu as épuisé l'adversaire. Tu as vidé ses réserves d'énergie obscure. Tu as transformé son poison le plus mortel en une médecine éternelle, puissante, qui coule désormais dans tes veines spirituelles. Regarde encore plus loin, plus profondément. Une partie immense de ce que tu as porté ne t'appartenait même pas en propre. Tu as été l'élu désigné pour régler la dette spirituelle, karmique, ancestrale de toute une lignée. Les blessures non guéries de tes ancêtres. Les chaînes invisibles transmises silencieusement de génération en génération. Les schémas de pauvreté répétés. Les relations qui s'effondraient toujours au même endroit. Les maladies qui revenaient comme une malédiction. Les échecs qui semblaient inscrits dans le sang. Tout cela convergeait vers toi. Parce que tu étais le seul, l'unique, assez fort, assez pur, assez aimé de Dieu. Pour porter le poids final. Pour traverser le feu ultime. Et déclarer dans le silence de ton âme. Ça s'arrête ici. Ça s'arrête définitivement avec moi. Et parce que tu as tenu bon. Parce que tu n'as pas cédé. Ceux qui viendront après toi
tes enfants, tes petits-enfants, tes proches, les générations futures, marcheront sur un chemin dégagé, allégé, béni, libéré. Tu as été le sacrifice vivant, conscient ou non, qui a brisé les chaînes pour des âmes entières qui ne te connaîtront peut-être jamais. Ton endurance spirituelle a effacé la dette ancienne. Ton sang intérieur a coulé pour sceller la libération. Et le ciel, dans ses archives éternelles, a enregistré en lettres de feu indélébiles. Dette acquittée, payée en totalité, liberté accordée. Aujourd'hui, en cet instant même, tu portes une immunité divine, une armure de lumière. Ce qui pouvait te blesser autrefois passe désormais à côté de toi, comme une flèche maladroite tirée vers un ciel déjà bien trop haut pour être atteint. Tu ne vibres plus à la fréquence de l'ancienne douleur. Tu as été élevé, transmuté, transporté dans une dimension supérieure. Tu as franchi un portail sacré qui ne s'ouvre qu'une seule fois dans une vie. Et une fois franchi, il n'y a pas de retour en arrière-point, le feu ne t'a pas consumé, élu. Il t'a couronné. Chaque cicatrice est devenue une étoile brillante sur ta couronne intérieure. Chaque larme versée s'est cristallisée en perles de sagesse infinie. Chaque nuit sans sommeil a creusé en toi une profondeur océanique. Que très peu d'âmes atteignent en une vie entière. Tu n'es plus la même personne qu'avant les flammes. Tu es devenu intouchable, non par orgueil ou dureté, mais par la grâce pure d'une initiation pleinement, divinement accomplie. L'ennemi le sait mieux que quiconque. Il a déversé tout son arsenal. Il a lancé sa vague la plus violente, la plus concentrée, convaincu que cette fois, enfin, ce serait la fin définitive. Il a misé ses dernières cartes, pensant que l'intensité te submergerait. Mais il n'avait pas compté sur la présence infinie, sur la main divine qui te portait quand tes forces étaient à zéro. Et maintenant, ses réserves sont vides. Son énergie est épuisée jusqu'à la lie. La mémoire même de son échec le ronge de l'intérieur, le paralyse. Chaque fois qu'il pose le regard sur toi dans le monde spirituel, il est forcé de revivre sa propre défaite cuisante. Ta simple existence, ton souffle, ton pas en avant, sont devenus son tourment le plus profond, le plus durable. Toi, élu, tu es entré pleinement dans l'après-triomphe. Tu n'es plus en mode survie, en mode reconstruction permanente. Tu es en mode révélation totale, complète, glorieuse. Tu ne te relèves plus sans cesse des coups. Tu manifestes enfin, avec puissance et douceur, qui tu es véritablement, qui tu as toujours été aux yeux de Dieu. Le monde commence à le percevoir, même inconsciemment. Les gens te regardent différemment. Ils sentent sans pouvoir l'expliquer. Cette autorité silencieuse qui émane de toi. Cette paix profonde qui ne dépend plus des circonstances. Cette lumière intérieure qui ne vacille plus jamais. Élu. Lève la tête maintenant. Regarde l'horizon immense qui s'ouvre grand, très grand devant toi. Ce n'est plus un chemin de croix, semé d'épines et de larmes. C'est un chemin de gloire pure, pavé de faveur, de grâce et de victoire. Ce que le feu a forgé en toi est éternel, indestructible. Ce que la douleur a révélé en toi brille d'une lumière que rien ne peut éteindre. Ce que Dieu a scellé en toi ne peut être défait, par aucune force visible ou invisible. Ni dans ce monde, ni dans aucun autre. Tu n'as pas seulement survécu, élu. Tu es devenu la preuve vivante, irréfutable, que ce qui était destiné à t'ensevelir à jamais, n'a fait que te positionner, te préparer, te couronner, pour régner dans la dimension qui t'était promise depuis toujours. Marche désormais dans cette vérité absolue. Porte-la comme une cape royale tissée de lumière. Vis-la comme une bénédiction permanente. Sur ta vie et sur la vie de tous ceux que ton chemin croisera. Ton triomphe n'est pas à venir. Il est déjà écrit, scellé, accompli dans les cieux. Et le monde entier attend, même sans le savoir, de contempler ce qui émerge. D'un élu qui a traversé l'impensable, l'impossible, et qui en est sorti resplendissant, couronné, victorieux. Et si cette parole a touché les profondeurs de ton cœur, si tu sens cette vérité vibrer dans chaque fibre de ton être, si une paix nouvelle descend en toi tandis que tu écoutes, alors ne garde pas cette flamme sacrée pour toi seul. Abonne-toi à la fontaine des élus. Rejoins cette communauté bénie d'âmes éveillées, qui refusent d'être définies par leur ancienne douleur, et qui choisissent, jour après jour, de marcher dans leur pleine autorité divine, dans leur liberté conquise, dans leur révélation glorieuse. Clique sur « J'aime » pour proclamer haut et fort au monde entier. Je reconnais ma victoire. Je revendique ma liberté. Je marche dans ma couronne. Laisse un commentaire. Partage un fragment, même petit, de ton chemin. Car ton témoignage, ton simple mot,
peut devenir la lumière précise, qui guidera une autre âme encore perdue dans la nuit. Et partage cette vidéo, largement, généreusement. Envoie-la à celui, à celle qui a besoin, aujourd'hui même, d'entendre que la souffrance a une fin irrévocable, et qu'après la fin commence une révélation glorieuse, une vie nouvelle, une dimension supérieure. Nous sommes nombreux, élus. Nous nous réveillons les uns après les autres. Nous nous levons avec une force que rien ne peut arrêter. Et ensemble, unis dans cette même lumière, nous changeons le cours des destinées individuelles et collectives. Que la paix la plus profonde, que la force la plus inébranlable, que la révélation la plus continue et la plus puissante t'accompagne à chaque pas, à chaque souffle, à chaque jour nouveau. Tu es béni au-delà de toute mesure. Tu es libre pour toujours. Tu es couronné de gloire éternelle. À très bientôt, dans la fontaine des élus.